在印尼伊斯兰教的历史上，有著名的九贤哲，他们因为呢传播伊斯兰教有功，地位崇高，所以被印尼的穆斯林呢视为是圣人。其中最早被确认的一位圣人是来自于波斯的伊布拉罕，早在14世纪末，他就在印尼爪哇建立了第一所习经院。传统习经院的目的在传教，强调真诚、简朴、团结与自治，刻苦学习宗教知识。目前在全印尼约有29000所习经院，大部分都是集中在人口最多的爪哇岛。印尼87%的民众，大约2亿1000万人信奉伊斯兰教，是全世界穆斯林人口最多的国家。大爱全纪录的纪录团队，我们这次很不容易的进入了位于西爪哇的努努亚伊麦习经院，要带领台湾的观众一窥有上万名学生在学习纪律的习经院真实生活。这所从筚路蓝缕到现在已经可以自给自足的习经院，是如何在传统和现代之间取得平衡，又是如何与台湾的瓷器结下了深厚的缘分，开启了一场穆斯林和佛教徒的奇妙际遇。清晨，天微微亮，厨房里面已经热闹滚滚。Hey, Adit, biasa pagi itu biasa jam berapa mulai kerjanya? Oh, kita mulai start untuk memasak ini sekitar pukul 6.00 sampai jam 12.00. Nanti kita ada jeda untuk pengisian tungku sekitar setengah jam. Baru kita mulai untuk makan malamnya. Hari ini tuh kita masak apa dan untuk berapa orang? Oh, untuk hari ini kita masak seperti biasa beras sama beras jagung. Untuk kita kan makannya itu beras sama jagung. Jadi untuk total keseluruhannya sekitar 3 ton. Kurang lebih 3 ton untuk 10.400 anak, kurang lebih.每天来帮忙煮饭的伙房班有20个人，10个人负责烹煮午餐，另外10人负责晚餐，两组人轮流做饭。用这样的大锅煮饭，张罗一顿至少得煮上20-30锅。除了煮饭之外，轮值的伙房班学生也得将煮好的饭菜送到女生部。9岁的玛莎耐心地喂着2岁的妹妹艾莎吃饭，艾莎津津有味地吃着热腾腾的饭菜。玛莎的父母离异，妈妈不知去向，失业的爸爸无力负担独立抚养，在1个多月前将玛莎与分别7岁和2岁的妹妹伊娜和艾莎以及其他2个弟弟送来习经院。虽然父母不在身边，但是五姐弟能同在这个习经院读书生活，也算是不幸中的大幸。Jadi yang ketiga anak ini ya, tiga anak ini sudah mereka kesini, mereka terbiasa nggak di sini? Sudah terbiasa semua dengan kegiatan di sini, mereka bisa mengikuti. Ya, mereka juga termasuk anak-anak yang cerdas. Lalang kupu-kupu, siang makan nasi, kalau malam minum susu.这所努努亚伊麦习经院所收容的学生，大多是像玛莎姐弟这样家境困难的孩子。
The area here, the people are very, very poor. And most of the girls, they get married at the age of 14. At the age of 16, they become divorced and they become prostitutes. This area is very famous for prostitution. So my husband said, why don't we open a small school?1998年5月，雅加达发生有史以来最严重的排华暴动。暴动后的第二天，哈比长老来到巴隆设立努鲁雅伊麦洗经院，免费提供膳宿与教育。Jadi saya melihat anak Indonesia banyak sekali yang tidak mendapat kesempatan belajar. Pertama-tama karena kemiskinan, tidak bisa bayar sekolah.印尼是全世界穆斯林人口最多的国家，而努鲁雅伊曼洗经院所在的爪哇岛是印尼人口密度最大的岛屿，聚集了全国60%的人口。哈比长老不忍孩子因为贫穷无法念书，于是成立洗经院庇护他们学习。然而，最早洗经院成立的目的却是因为宗教因素。Jadi kan pesantren itu punya orang Muslim ya, orang Islam yang tujuannya adalah untuk memperdalam ilmu-ilmu agama. Karena sebagian besar umat Islam Indonesia ini kan Islam ya, sehingga kebutuhan akan pesantren juga sangat tinggi karena mereka memperdalam ilmu agama.在印尼，约有29000所洗经院。学生总数大约400万人，大部分的洗经院位在爪哇岛。依照类型区分，洗经院分为只提供宗教课程，第二种以90%宗教教育为主的半现代化洗经院，以及70%教育内容为宗教教育、30%为普通课程的现代洗经院。Itu mengikuti kurikulum, kurikulum yang sudah ditetapkan oleh Kementerian Agama.Tetapi ada pelajaran tambahannya itu sesuai dengan karakter pesantren itu, keinginan kiainya. Nah, mereka yang tidak ke pendidikan formal itu semata-mata belajar ilmu agama sesuai dengan keinginan pesantren itu sendiri, sesuai dengan kiainya gitu. Jadi kiainya punya otoritas di situ untuk menentukan kitab-kitab apa saja yang mau dipelajari.洗经院的存在也提高了印尼的识字率。以努鲁雅伊曼洗经院所在的西爪哇为例，根据2012年统计显示，印尼平均识字率95%，西爪哇的平均识字率更高，达到96.75%。努鲁雅伊曼洗经院成立之后。免费提供食宿与教育，吸引越来越多家境贫困的人来就读。然而人数剧增，一发凸显洗经院的窘境。像是靠下雨搜集用水，露天洗澡是稀松平常的事。然而，如何喂饱学生却是最大的问题。哈比长老破天荒地做了一个决定。哈比跟乌敏呢，到了慈济的印尼分会去找刘素美师姐、莫赞言师兄在讨论说，他们这边的孩子很多，很需要是要我们，他知道我们很多大米嘛，从台湾进口进来，那他说是不是可以帮忙协助他们，也给分给他们一些大米，给他解决一些他们的困难。3000多位孩子一餐需要的白米多得惊人，在这里一包包来自台湾的爱心全部换成热腾腾的白米饭。开饭了，孩子们个个迫不及待用手把饭送入口中，白米的香甜满足每个人的胃。
比长老向佛教徒求援，导致其他穆斯林对他不谅解。So they like attack him. He was alone, and he was surrounded by all these ambassadors from the Muslim countries. And they say, "You are not allowed to do that. You cannot receive donations from non-Muslim and non-Indonesian." And then Habib was very angry. Habib said, "Come on." The Sechi people, the Taiwanese people, they help us not because we want to become Buddhists. They help us because of humanities. 慈济送来的大米缓解习经院部分吃的问题，教室不足又是另一个隐忧。像是清真寺，白天是学生读经上课的场所，到了晚上大家也在这里铺上被子席地而睡。我们看到很多的慈济志工就看到说，哇，人数很多，上课又拥挤，睡觉又很窄，那就是说经过了商量的协调，帮他们盖援助的学校。Kekopan kedua, berharap agar pembangunan sekolah ini dapat berjalan dengan lancar.因为这些孩子，5000多个孩子，将来都是散布在社会的各个阶层。那么，他也是我们慈济大爱的种子。我们帮他们盖学校，这是一个未来的希望。啊，所以我们非常非常感恩有这个机会来服务他们。将近一年的时间，24间崭新的教室落成，佛陀与阿拉在此相遇。Ajaran para rasul sebelum membawa syariat di agama Islam ini adalah ajaran budi pekerti yang mulia, sesuai dengan sabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, "Bu'ithu liutammima makarimil akhlak." Aku diutus oleh Allah.Adalah untuk menyempurnakan budi pekerti manusia, supaya manusia di dalam kehidupannya satu sama lain bisa mempunyai kasih sayang dan rahmat.慈济人对习经院的付出与关怀，哈比长老看在眼里，也希望习经院的学生永远记得慈济人的大爱。My husband, he has this mindset. Why don't we appreciate the person who helped us? That's the least we can do. We cannot give anything else, right? When I always see Master Cheng Yan, you know the way she speaks, and then.She was saying like we have to come together when we have disasters. We have to work together. And she's really my inspiration. Also, this lady can inspire the whole world to work together, to come together.几年过去，尽管屋顶蓝色部分已有些褪色，但慈济的标志依然鲜明。勤其力，勤贺长，向阿爸和社工上人行善文信礼，一文心。在文心，
三文心。向师父说佛，文好。师父说佛好。各位菩萨，大家好。大家请坐吧。谢谢。第二十四课，我家有六口人。你家慈济志工固定来到这里教授大学部中文课程，教导日常生活实用的内容，也培养他们的品德。你家里有哪些人？我家有三口人，但是我妈妈、爸爸和妹妹和我。那不是四口人吗？但是在家里，不是在家。他们在家里，三个人在洗金店。对。相信我们该努力，如果我们会，所以呢，我们该加油。陈东，我想到那里了。我想到那里了。哎，同学们，你们为什么帮我们呢？哎呀，你们知道吗？这本是我新的中文书啊，我在市场买的。请你原谅我们同学。好，没关系啊，我们都不鼓励啊。没关系，没关系。同学慢走，同学下一次慢慢走吧。好，谢谢。谢谢。除了中文教学，慈济志工也带进静思语，洗涤习经院孩子们的心灵。刚开始的时候，我们进来的时候，他会说：“啊，我都很可怜呐、啊，我什么都没有人疼啊，什么都没有人爱呀、啊。”那我就说：“有啊，我们慈济人师姑师伯都进来爱你们呐、啊，进来疼你们呐、啊。”所以说这样子一路的跟他们的陪伴，互相的照顾以后，哎，整个他们的想法全部都变得不一样，就变得比较成熟了、稳重了。Karena sakit gigi, telan. Kau tidak mensyukuri nikmat Allah, Allah marah. Betul? Betul. Tapi kalau kita punya, Allah Maha mendengar. Wah, si Tuti. 教室既是滋养学生心灵的殿堂，也是平抚学生身体病痛与慰教的场所。从2004年5月开始，慈济仁医会多次在习经院举办义诊。每每义诊的时候，教室变身而成的诊间外总是大排长龙。You know, children, they're impressionable. They always remember when I was small, the Buddhist association came to my school. They helped me with my teeth or with my health. You know, they will always remember that.小心啊！这个可以，今天可以过了，这个不错。这块占地0.6公顷的菜园，供应习经院师生一部分的蔬菜使用。这个还在整地，这个已经也是，这已经三过了数次了。你其他地卡不如先地对呀，杀毒没得洗的。那地还得一洗，毛洗，等下比赛一洗不。OK， 比赛。呀，那我都是朋友朋友，给你呀。OK， 啊呀一对。对，我现在种那个空心菜的种子，
bantu petik semua. Hong Xin Cai 生命力强韧，生长快速，是习近平师生常能享用到的佳肴。一个礼拜勾两次，一次然后勾到500公斤，一个礼拜等于一吨，可以勾到一吨。因为它地有限了，没有很大，所以我们不能种太多种。太多种的话，他们人口很多啊，人口很多没有办法煮啊。像如果拔了十几公斤、二十公斤，没有办法煮，他们一次要煮几百公斤。从开始的杂草荒芜，到现在满园欣欣向荣，来自外界的善心协助喜金院慢慢站稳了脚步，自给自足的模式也让喜金院更有余裕。而在喜金院的另一端，面包工作室里热闹非凡。苏丹姆是面包烘焙班的组长，从大学部毕业之后就来学习做面包。他从什么都不会的小学徒，如今已是学弟们的师父。Warnanya udah bisa bagus nih. Emang roti.带领这一班学弟每天在工作室里顶着热气做面包，苏丹姆并不以为苦，这里是他迈向梦想的动力。Yang saya rasakan itu banyak perbedaan, karena kalau di luar kita jarang kita langsung praktek, kalau kita menjurus, kalau di sini kita dipakai praktek, ilmu ketahuan entrepreneurship sendiri, juga untuk pengolahan keuangan juga. Jadi nanti sesudah mengabdi 2 tahun, apa yang mau ditanam ke depannya? Buka usaha sendiri, tentunya buka usaha sendiri. 面包工作室每天要出产12000个面包，全靠这些男学生们一个个悉心揉捏而成。购买面包设备的费用是喜金院的学生们自己挣来的，这也是他们自立生活的一部分。Material things you don't bring when you die, but when you give education.To a child, you know, when they grow up, they can help other people. I think that is the most precious gift you can give a person. 在习经院念书受教育，苏丹姆对于未来有了不同的想象。而其他从习经院毕业的孩子走出校园之后，他们的命运又有什么样的改变呢？根据印尼宗教部的统计，目前印尼大约有400万人在喜经院就读。传统喜经院的经营模式是让学生在喜经院的田里面帮忙农活，以换取食宿和教育。而到了今天，尤其是在西方的教育系统也慢慢的引进了之后，喜经院的面貌已经逐渐的改变了。像是在努鲁雅英迈喜经院就开始跟韩国合作，开设有跆拳道课。而且连女生都可以学习。喜经院一方面调整做法，而另一方面也守住了传统价值，将穆斯林良善的一面发扬光大。不止如此，收费也比较一般的学校低廉，甚至于不收费，也提供了院生一技之长。像是我们看到了这一位年轻人穆迪，他从喜经院毕业了之后回到了自己的家乡服务。他在喜经院学会的跆拳道成了他现在谋生的技能，而且让人很感动的是，他还在家里面呢开设了读经班和幼稚园，义务教导自己村子里的孩童，完全不收取任何的费用，将喜经院免费提供他教育的这一股精神继续传递下去。
Berapa? Tiga. Tiga ya, tiga. Ya, satu kintal 50. Oke, ya kasih apa sama sayangnya. 农忙接近尾声，拉美兰村村民正忙着确认这一袋袋稻谷的重量。拉美兰村位于西爪哇省的加拉皇市，这里的稻米一年两获，这时正值今年最后一次收成，村子里处处可以看到晒稻谷，看来是个丰收的季节。这一大片稻田占地将近1200公顷，是一位阿拉伯裔善心人士捐赠给努姆雅伊曼席经院。由于耕地面积广大，照顾起来并不容易，所以2006年开始，哈比长老决定与当地村民合作种植。terus pimpinan daripada Yayasan Suci di Indonesia memberikan saya pandangan dan pikiran bagaimana supaya kita tidak lagi mengharapkan beras dari semua pihak. Wagil, itu dulu masih ingat gak waktu teman-teman sama saya anak santri di sini tahun 2008? Ingat ya. Wagil masih ingat kita mendirikan tenda di mana? Mendirikan tenda kita di sini. Langsung masang ano kita barak sini. Oh iya ya. Betul, kita masih pasang barak di sana ya. Iya, iya. Kurang lebih kita dulu 50 orang. 今年30岁的穆迪还在努鲁雅伊曼席经院大学部就读的时候，借着实习的机会来到这里跟村民学习种稻。sama kupu-kupu ini, telurnya. beda sama padi ini pakai yang ada isinya. jadi di saat kita buka warnanya pun lain. iya iya, misi ini mah. nah mulus. ini mulus, ya pakai ya. jadi perbedaannya kalau misalkan nggak ada kupu-kupunya nggak ada nggak seperti ini iya. Warnanya pun lain saat lain. Keluar ya Pak iya. Lebih bagus dari sekarang iya. Kita alhamdulillah dapat 1 hektar sekarang 8 atau 7 6 tonan dapat oh 6 tonan oh 6 tonan dapat alhamdulillah iya. Nanti kira-kira ke depan kita nanam padi apa nih Pak Wakil? padi cerang lagi baru kios. Musim banjir apa musim apa ya besok nih? Musim banjir. 穆迪2011年从席经院毕业后，回到家乡加拉皇帮忙席经院管理田地，担任管理人将近4年。穆迪数不清来过这里多少次。金黄饱满的稻穗迎风摇曳，勾起穆迪无限的回忆。穆迪熟练地示范出手的方向与力道，学生一样画葫芦。Salah. Lihat. Tangan kanan. Sini. Ini di atas. Nah, tangkis. 穆迪的另一个身份是跆拳道老师。当初他会学习跆拳道也跟哈比长老有关。Pertamanya waktu itu Abah bilang kalian mesti wajib ikut belajar taekwondo semua untuk kesehatan kalian. 毕业之后回到家乡，跆拳道就成了他谋生的技能。看着这群年轻学子打赤脚蹲马步练基本功，
穆迪仿佛看到自己往日在习经院苦练的光景。努鲁雅义曼习经院的体育馆里喊声震天，每个人专注当下，力求攻势与防守的完美。I also work with KOICA, Korean International Cooperation Agency for Taekwondo. We represented Indonesia in the World Taekwondo Championship in Colombia, South America. We are number 7 in the world. Recently, we went for another World Taekwondo Championship. We become number 3 in the world. So, I don't close myself because for a child to be complete as a human person,在努鲁雅义曼习经院学跆拳道可不是男生的专利，这群高中部女生虽然练习时间不长，但打起来有模有样。他们甚至也有军训课，踢起正步毫不含糊。比起传统的印尼妇女，努鲁雅义曼习经院给予女学生更多的学习机会。在教室里，学生们一字一句跟着附送。中文课是他们最期待的课程之一。学学心理，祝福自己平安顺利。教了一年的中文的男生了以后呢，女生看到说，哎，也不错，都很好。那女生也要继续，所以我们在2011年的时候又在教女生，就是进来。可是到现在呢，他们真的那个想法、观念全部都有不一样，有所进步。而年纪幼小的玛莎五姐弟在习经院得到庇护。伊娜就读一年级，九岁的玛莎天资聪颖，跳读四年级。玛莎的两个弟弟加利与阿哈马德在习经院的幼稚园与妹妹艾莎玩得不亦乐乎。阿哈马德比较不怕生，对于新环境总是感到很新鲜。Kalau kita misalkan kita kan biasa ya setiap mau belajar kita mulai dengan klasikal nyanyi-nyanyi joget-joget gerak-gerak dia udah bisa mengikuti mau gitulah suruh tepuk tangan dia tepuk dia suruh mana ini jari jempol lah dia tunjukin bisa untuk mengekspresikan apa yang kita nyanyikan apa yang kita suruh ke depan dia mau.下课了，阿哈马德跟着新妈妈露瑟菲回家。刚出炉的面包很抢手，福利社挤满了等待购买的学生。
福利社的角落里，露色飞的先生马利夫忙着清点账册。马利夫高一的年纪来喜经院念书，一晃眼已经九年过去。从大学部毕业之后，他就留在喜经院工作。Ruang lingkup saya yaitu mengetahui semua pengeluaran dan pemasukan barang yang dari luar, semua kita semua data dari semua dari kita semua. Di bawah kamu anggota kamu itu ada berapa orang semua? Yang kamu 15. 15. Nah, yaitu di bawah saya itu yaitu mengenai yang memegang bagian adminnya itu di bagian biroja yaitu bagian unit-unit usahanya seperti air, terus dapur, pabrik roti.小到福利社的贩卖，大到全院的食材物料进出，都由马利夫负责。结束忙碌的一天，回到家，马利夫变身为慈爱的父亲。路瑟菲与马利夫毕业之后就结为夫妻。三年过去，路瑟菲的肚皮还是没有好消息。一个肚肚。哎。一个肚肚。一样的肚边。肚边。Jangan lagi. Jangan lagi nih. Ini terbalik. Nih. Yang ke bawah, ya itu. Terus. Kasihan terlalu banyak. Yang juga masih kecil, belum ada yang kecil. Terus begitu, beliau, Umi, suruh kita untuk mengurus ini. Jadinya, itu kita ya terima aja. Sejujurnya dengan kita juga pengen mempunyai anak.尽管相处只有短短几个月，夫妻俩早已将阿哈马德视如己出。Rasanya sangat senang, sangat senang. Maksudnya, udah biasa di sini kan sepi, ada anak jadi ramai. Bisa ngajari, ngajarin apa aja.阿哈马德的到来圆满了他们对完整家庭的渴望。坎佩亚村里唯一的幼稚园正逢下课时间，热闹不已。幼稚园下课后，接着是读经课。几个小朋友来到穆迪在家里开设的读经班，学习《古兰经》。古兰经念起来音调优美，大家都读得很起劲，唯独十岁的梅琳达看起来不是很投入。住在穆迪隔壁，家境比较困难，穆迪时常登门拜访。梅琳达的哥哥才14岁，已经辍学在家。Gak ada biaya sekolah ya? Juga baju juga nggak kebeli. Oh, buat seragam sekolah juga nggak kebeli.
听父母说到哥哥因为贫穷不能上学，一旁的梅琳达不禁红了眼眶。坎佩亚村大部分的村民务农为生，一天的收入折合台币大概只有一两百块左右，收入微薄。苏尔塔一家子的情况也是如此。苏尔塔第二跟第三个儿子还在就学，学费对这个家庭来说是一笔不小的负担。dengan kuli di sawah itu gimana pak? tercukupi apa enggak? enggak sih. enggak tercukupi. bapak sehari-hari kalau kuli itu dapat berapa duit? 50.000 kalau ada yang ini yang nyuruh. 50.000 kalau ada yang nyuruh. Iya. Ada yang nganggur. Kalau nggak ada yang nyuruh berarti nggak ada. Iya. Nggak dapat uang. Iya. Nah, terus bapak kalau misalkan itu nggak mencukupi kebutuhan sehari-hari, bapak apa yang bapak lakukan? Kadang-kadang ya pinjam gitu. 大儿子亚德20岁出头，已经是一个孩子的爸爸。亚德只有国中毕业，以卖菜为生，收入不多。所以一家三口还是跟父母住在一起。Terus ada kalau misalkan itu penghasilan sedikit, kenapa nggak mencoba untuk kerja aja di pabrik gitu? Susah, nggak punya itu persyaratan. Terus ada rasa khawatir nggak gimana nantinya itu buat anak udah gede, terus istri, terus pengen rumah sendiri itu gimana? Ada rasa khawatir nggak? Sedih lah. Sedih. Pengen nangis gitu. Iya.在坎佩亚村，不少家庭面临与苏尔塔家庭相似的状况，这让穆迪思考能为村子做些什么。穆迪和父母亲以及几个村民共同出资新建教室，开设幼稚园，聘请三个老师教导小朋友，费用来自家长与村民的捐献。然而维持幼稚园是一笔不小的开销，穆迪又是怎么克服的呢？ Yang dari terbangun yayasan Bersih Suci itu dari 40 orang ibu-ibu, yang ada 100 yang dalam masukkan celengan bambu. Nah, saya mencoba untuk memberikan kesadaran pada masyarakat dan wali murid untuk swadaya atau yang disebut di sini dengan impact seperti itu. Dan ada misalkan kekurangan-kekurangan yang lainnya itu saya pribadi jadi guru honor di SMK. Nah, kalau misalkan ada itunya kekurangan, saya pakai honor di sana.穆迪在家乡散播教育的种子，他对这些孩子所做的一切，如同哈比长老对洗衣院每个孩子的殷殷期盼。Tanpa beliau, saya nggak bisa sekarang berdiri sekarang seperti ini. Mungkin ada di jalan atau ada di sawah. Dengan mengenal beliau, saya tahu betul.Mana yang salah, mana yang gak yang benar, mana yang baik, mana yang kurang baik. Beliau juga mengajarkan kepada kami seperti apa berbuat pekerti pada orang tua. Bagaimana menghubungkan seorang ibu. Saya yakin gak bakal nemukan orang seperti itu lagi. Terima kasih. Tandinya gue orang mama. Sama anak saya. Di sekolah sekarang bisa jadi...
bisa dari anak-anak kamu.让穆迪怀念不已的哈比长老已经在五年前过世，但他的精神一直影响着习经院的学生们。哈比长老的身影依旧在他们脑海里，他的爱让他们看见一个截然不同的世界，拥有不一样的人生。古兰经第34章提到，你们的财富和儿女都不能使你们接近我，但信仰并行善者则能接近我。鼓励穆斯林者要发扬善心，多做好事。就像正言法师说的，一人一善点滴付出，可以让人人心地滋润到爱的甘露。刚刚的故事中，我们看到了哈比长老无私的付出，让习经院的孩子们感受到温暖。学校毕业之后，也因着这份感恩心，延续哈比长老付出无所求的精神，回馈社会。所以我们说，贫穷是一时的，能够启发出爱心才是永恒的富有。因为爱，让我们在这些习经院孩子的身上看到了更多的可能性。